16 милуан ахуырдзауӕй фылдӕр ацы аз бахиздзысты скъолайы къӕсӕрӕй. Уый у ӕппӕты бӕрзонддӕр нымӕц Уӕрӕсейы. Цӕгат Ирыстон дзы 9000 скъоладзауӕй фылдӕр ацы аз бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 86 000 ахуырдзауы нӕ республикӕйы. Иу къласонты, фыццӕгӕм къласонты бӕрц фарон азимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фылдӕр у, уӕд сӕ нымӕц уыди 8000 ӕмӕ 808 сывӕллоны. Афтӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоладзауты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Исӕн кампани ацы аз фӕуыдзӕн фӕндзӕм сентябры. Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы ахуырадон азмӕ бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Уый тыххӕй рахай кодтой 92 милуан сомы. Скъолатӕм баластой ног чингуытӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты курдиӕттӕм ӕркастысты се ппӕтмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зонындзинӕдты бон ацы аз Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты цыппӕрӕм сентябры. Бӕрӕгбон фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвыны фӕнд бахастой Беслӕны теракты амӕттӕгты хиуӕттӕ, ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ.